mai tua o lau vaai i puapua Matou vikia lava oe lo matou Atua i lenei taeao. Matou sauni foi e faalogologo i lenei taeao i lau Afioga Paia. Matou aoga sa i lenei taeao. Sa lo Agaga Paia e fai fua lenei aoga. Pe a le afio mai lou Agaga Paia. Ia agalelei foi i le matou vasega i lenei taeao. O lau Ekalesia, nai a matou fanau, aemaise foi o le faafofoga mai ma le maimoa mai a nai o matou uso i so o se tafa o le lalolagi, nai o matou tagata Samoa, ia i ai lou agalelei ma lou alofa. Faamanuia mai oe, faafetai i lau faaupuga Agaga Paia, ona o lou Suafa Iesu. Amene. Amene. Ia ave i ai sau taulaga pati i lenei taeao. Faatalofa atu i le tatou vasega i lenei taeao i le suafa manumalo o le Alii o Iesu Keriso. Ia, talofa atu foi i le Afioga Taai, ia, ma le faletua ia Teli, aemaise foi o tupu ma tamalii, faleupolu o tofiga, ia ma le malosi o le tatou Ekalesia. O le Luka lona mataupu 15, Luka lona mataupu 15, ia faatalofa atu foi Samoa, ia, i lau maimoa mai i lenei foi taeao. Ia, malo lou soifua, malo foi le lagi mama i so o se vaega o le lalolagi o e maua mai ai lenei aoga sa. Ia, faatalofa atu ia te oe le suafa manumalo o le Alii Iesu Keriso i lenei taeao. Malo le soifua Samoa, malo foi le lagi mama. Ia, malo foi le alofa i le Atua ma lona finagalo. Praise the Lord. A o le tatou aoga sa lenei mai le Ekalesia le Alofaina Christian Church i Usega. Ia, e fai foi ma faamanuiaga ia te oe i lenei foi aso sa, tatou savalia. O le Luka lona mataupu 15 lona fuaiupu e 25, faagata mai foi 32. Fai ua maua lau tusi, fai mai amene. Ia, o le a tatou faitau faatasi mai ai. Ia, sai vao lona atalii matua, sau ia, ua latalata mai i fale, ona faalogo ai lea o ia i laau pese suatā ma le siva, ua valaau atu o ia i se tasi o auauna, ua fesili atu, Po o le a le uiga o lenei mea? Ua fai mai o ia ia te ia, Ua sau lou uso, ua fasi ai foi e lou tamā tamai polopeti, ina ua toe oo mai o ia o ola. Ona ita ai lea o ia, E le mafai au ona fale i ai. Ona alu atu ai lea o lona tamā i fafo, ua faaoleole ia te ia. Ona tali mai ai lea o ia, faapea mai i lona tamā, Gauta, o tausaga ua tele, ua ou auauna ai ia te oe, ua leai lava sau poloaiga o ou falimea. E te le i aumai lava se tamai oti ma au, matou te olioli ai ma au. Peitai o lou atalii lenā, sa na faaumatia au mea faatasi ma fafine talitali, ua sau o ia, ona i fasi lea i tamai polopeti mana. Ua fai atu ai ia te ia, Ta e, ta te nonofo pea ma oe, o au mea uma foi, o au ia. Ua tatau foi o le tatou fiafia ma oe, auā o lou uso lenā na oti, a ua toe ola mai, na le iloa foi a ua ola. Haleluia. Ave se popo e viia le Atua i lenei taeao. Praise the Lord. Fia talanoa ia te oe se mataupu e faaupuina faapea, Talia si ou uso. I tatou fai faatasi. Ia? Talia si ou uso. E amata le tatou tatou mataupu i le ogatotonu o le tala lea i le uiga faamaumauga. Praise the Lord. Pe amata i le ogatotonu, ua ua le sau mai le amataga le tatou faitau, ua amata i le taimi na sau ai le uso ua matua. E fai faatasi, talia si ou uso. Talia si ou uso. Manatua le tala lenei o le tamaitiiti lea ui, a, sa nofo lelei i le aiga ma mafuta ma lona tamā ma lona, ia ma si ona uso lea. A, praise the Lord. Praise the Lord. Lea la e fai mai le tala a le Tusi Paia, ua manao i le tofi, lona tofi o le oa. Ona anu loa lea ua faapotopoto mea uma, a, ae alu mai. Praise the Lord. Ona uiga o le aiga o le aiga e tele tamaoaiga. Praise the Lord. A fai mai ua faapotopoto ana mea, ona alu loa lea ua alu malaga, ua alu mamao. Praise the Lord. Ai ku'uga o lou tamā ma si ou uso matua. Ua sau tou faiaoga, ia, mai mai i e aoga ai pe a toe faiaoga. Praise the Lord. O le o lea la e amata na tou faamatala, ua fo'i mai le ui'i ua uma ona faamaumau ua faataapeape aga agaoa. Praise the Lord. Fo'i mai loa laia lea. A o le tatou Atua faapea, talia si ou uso. O e fai na na talia si ou uso. Samoa, fai faafofoga mai i lenei taeao, talia si ou uso. Praise the Lord. Ona la o le mea lea, o sau le, le, le tama ulumatua sa i fea? Sa i le vao. Ae ona lagona mai mea ia e tutupu. Faalogo mai ia lea ea, lea ta la au pese, o lea e fai le sipa. Fai mai lava le, o le, o le tala ua, ua valaau le auauna, e sau a fesili ai, fai mai, o le a le uiga o ia mea? Fai faatasi, o le a le uiga o ia mea? Praise the Lord. Sau foi lenei taeao ae ua e fesili, o le a le uiga o nei mea? Praise the Lord. Vili mai le telefoni a le, a le tamaloa lena, o ia, leaga e vaai atu i le isi ata pese lena e oh, ua sa le nofo i le tamaloa la e alu nofo i luga i fea. I galuega faa vaitaimi. A le tagi atu i le isi tamaloa, o le a le uiga o nei mea? Praise the Lord. Koe fai tākau ka fo, o le a le uiga o nei mea? Fai mai le tala a le, a le, a le uso matua i, i le auau. O le a le uiga o ia mea? Ae fai mai le tala a le auau. Ua sau lou uso. Praise the Lord. Praise the Lord. Se i oso foi le auauna faapea vaai. Ou te faalogologo atu lava o la e tātā mai le musika tua i I te olu mako, ua amakatamaka malie foi, ae oso lava oso ia. Praise the Lord. Fega oso i le auauna. A oso i le mea i uta ai si tama lea. Fai mai ua sau lau tama lea na faamaumauina tou mea. Ona fasi ai lea e lou tama o le tamai povi mahuga, aia, povi peki lea ua fasi. Praise the Lord. Praise the Lord. O le a sau fua i olaga ma le tatoaiga lea. Faapea lava foi se isi e saika i le alu. Oh. I ngā lava loko i le alu ae sau. Ae fesili atu se isi, sau o fea le se keke lea. Mai sau leai ma se mea. Praise the Lord. Fai ka ngau ka se talia si ou uso. Praise the Lord. Koe fai ka ngau ka se talia si ou uso. Praise the Lord. Ngā pulusi. Mai talia lo wha ngā sau ia. Praise the Lord. Talia si ou uso. Leaga o le faigata ia o le mea lea e oo foi ia tatou. E nofo i lou aiga ma tausi ou matua. Ua leva ona alu lou uso. Praise the Lord. Ae alu ae foi mai e leai se, leai ma se mea e fesoasoani ia oe. Praise the Lord. Pe nofonofo foi O le a le lou iloga i lou ID? Ia, o, o valusaga tau faatu. Oi, o valusaga tau faatu. Ia, ifo la ia le i na i le, i le, i le faletupe e avatu lou, lou tupe e lafo mai. Ua sa pe tasi le tupe e lafo mai lou uso i o i Australia, po o Niu Sila, po o Tutuila, po o Amerika. E, e, po o le a la le taimi e sau lana i le, ke manatua lana mea na fai ia oe. Praise the Lord. Ae afai e, e alu, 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 ua leva ona alu leai se mea e maua mai. Ae foi mai, toe sau foi lava e leai se mea o maua mai. Praise the Lord. O le a le mea e tupu ia oe? Ae se oi faalii le mea. Aemaise lea ituaiga case lea po o le mea lea e faatatau i le ui, leaga lea na alu ma ave mea. Fai faatasi, o le tofi. Ke iloa o le faigata ia o le mea lea ia tatou i Samoa. Praise the Lord. Alu le tagata ma ave mea uma, ua leai sana mea o totoe i i le tatou aiga. Praise the Lord. Ae foi mai e foi mai ma le au. Foi mai atu e alu ai isi mea i le po lea. Mea na na fesili e tama. Fai mai ia, o le a le uiga o ia mea? Praise the Lord. O le tala na tatou E foi mai le alii lena, ua lagona lona Salamo. Fai faatasi, Salamo. Praise the Lord. E foi mai ma le Salamo. Leaga e tele mea na alu mai. lelei o le faaletonu. E le i alofa i lona tama, e le i alofa i lona uso, e le i alofa foi o ia ia te ia. Ana alofa ia te ia, e tumau i lona aiga. Praise the Lord. Ana alofa le alii laitiiti lea i lona uso matua ma lona tama, ma na ia foi, e tumau ai i le aiga. Praise the Lord. Ai vaai ai le faamatalaga le tala. Ua fai atu loa ma le tala a le ulumatua i lona tama, e le tausaga ta nofo ai. Leai ia se pati na e faia e fai ai sou aso fanau po o se isi atu. Pe a faamatala i le lautele, a, leai, tigaina le tama lea i le tautua. Fai faatasi tautua. Sa alofa i lona tama. Na te le i faamaumaua se mea a lona tama. Na te le i faataapeapea. Leai se mea e tasi, na ia tumau lava. O le a le mea e aumai e lona tama e ai ai, e ai ai. Praise the Lord. O le a le mea e ola ma lona tama, na ola faatasi ma, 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 ma fiafia le la aiga. Praise the Lord. O le, o le, o le, o le, ae vaai la i le ui, e tele ni lesona taua e tatau ona tatou o mai. Toe fai tana uka, talia se uso. Toe fai se talia se uso. Praise the Lord. Sa faafuaga le augani a le aoga sa i taeao ia le alofaina Tusi talia se uso. A le la tatou o la i ai. O lesona e tatau ona tatou aoaoina mai. Talia se uso sa faamaualaloa. Fai faatasi, ia. Ia sue la fusi le tusi a Tanielu e 4. Tanielu le mataupu e 4. O le fuaiupu e 30 ma le fuaiupu e 33. Tanielu le mataupu e 4. O le fuaiupu 30 ma le fuaiupu e 33. Ia, ke maua lau tusi fai mai amene. Ia tatou faitau faatasi mai fuaiupu e 30 ma le 33. Ia. Ke koe Tanielu e 4 le fuaiupu e 30. Tanielu, e uso na Hosea, pito mai tua o Esikielu. Ah, praise the Lord. Tatou faitau faatasi, ia. Ua fai atu ua faapea ai. E le o Babilonia tele ea lenei, na ou faia i lou malosi tele lava, fai ma fale o malo, ia viia ai foi lou mamalu. Fakali la, o mea kala le, e le o mea ia i ou faia. Praise the Lord. Faamaualuga i mea na ia faia. Ko le mea na sa i ai le loko o le ui, ma faamaualuga faapea o lana foki ma lana oa lea na ou sau ai. Praise the Lord. Le a le mea, fai mai a le tatou lesona muamua, talia si ou uso faamau, faamau. Le a le mea e fai fai 33 se fai tau atasi, ia. O lea lava ituaso, ua taunu ai le upu ia Nepukanesa, ona tulia lea o ia i tagata. Ua ai foi o ia i tia pei o kogi, ua susulu lona tino i le sao mai le lagi. Ua oo ina tutulu lona pei o fulufulu o aeae, ma ona faitu pei o gae o manu lelei. Ia, taʻofa atu foi i la ia alofa i lenei taeao. Praise the Lord. Ia. O le mea ua tupu i le tagata lea o Nepukanesa o le tupu o Papelo. Ia. Leaga foi ua faamaualuga le loko i mea la ia kei. Praise the Lord. Fai mai e le o Bapelonia tele ea lenei na ou faia. Ia viia ai lou mamalu. Viia ai lou a. A o o ai, o ai Nepukanesa? O ai? O ai ngā? Praise the Lord. O ai, o ai ngā fai ai le mamalu ma le mea uma ngā ngā i le Atua. Praise the Lord. Ai vaai le fai e 33, fai mai ea. Ua keʻa ma tagata. Fai faatasi, ua keʻa ma tagata. Ua alu koe, ua pei o le povi ua koe ai lea. Ke iloa leaga e ese le ika o le Atua ma le tagata faamaualuga. Praise the Lord. Kana vale mafai po kamaʻia o le Atua, e vaai ai le ika o le Atua i le faamaualuga o Nepukanesa. Praise the Lord. E leai se mea na fai. Ua uma le Malo ma mea uma e na mika ai ma na mea o lona oa ma lona tamaoaiga ae koe ai le mukia. Fai mai ua tutupu lona lauulu ua pei o fulufulu ae, ma ona matiuu ua pei o a kivivae o manu maufilelei. Praise the Lord. Koe fai faatasi, talia si ou uso sa faamaualuga. Talia si ou uso sa fakamolemole. Ka i ai le mea tupu. I gaga i loa e te laitiiti, ae matua le tagata lea, ae le mafai lou loto faamolemole. Praise the Lord. O le mea lea e vaai ai le tala lea o Uiga. Le mea lea na tupu i le Uiga, leaga e faamaualuga. Praise the Lord. Mea foi na na matua kiga le tama lea, leaga e sau le tamaitiiti e le i iloa ia. Praise the Lord. Tamaitiiti faamaualuga. Tamaitiiti le fautuaina. Ae vaai la ia tutusa lelei ma le mea na tupu ia Nebukanesa. Toe foi Nebukanesa ai le mutia o le vao, ae foi le ui i ai fea? A ai matua. Ae tou te vaai e leai ni lima o puaa e ui latou meaai e fea fola. Ae latou a asu i luga o palapala e latou a le puaa ai ia ma palapala. Praise the Lord. Praise the Lord. Ae vaai i le taui o mo tagata faamaualuga. E toe foi lava ai i palapala. Praise the Lord. Ia e nofo ma e mafaufau. O le tatou lesona, talia si ou uso faamaualuga. Praise the Lord. Mafaufau ia te oe. Mafaufau pe le o tupu ia te oe i le taimi lenei. Pe le o tupu ia te oe i lou aiga. Pe le o tupu ia te oe i lau galuega. Pe le o tupu ia te oe i le ekalesia. Pe le o tupu ia te oe i le nuu. Praise the Lord. Praise the Lord. Tele tele tagata e fiu ai le upu a le Atua. Ua fiu e aoao, ua fiu e aoai, e le poto, e le amiotonu. O le mea lena e fai mai le tala a le Tusi Paia. Ea, o le Tusi Paia uma lava e mai lea, agaga o le e aoga ia e aoao ai, e aoai ai, e faatonu, e faapoto. E iloa le taua o le mea lea e ou fiafia i le Tusi Paia. E uma ifo lou faitaliaiga aoaoga ma ui, ua e poto. O le sao, o au o le ui'i kama i le auso e toatoa. Praise the Lord. O le matua faamaualuga o au mai o uso. Praise the Lord. Ae ke iloa ina ua ou loa i le Tusi Paia ita le Atua i le faamaualuga. Leai se tagata feposini na loto lea uso i le taimi lenei pe o au. Praise the Lord. Afai o e ola i le mea lea, vaai le mea na fai le uiga. Vai oe e koe ai palapala. Koe whakangau ka vai oe e koe ai palapala. Praise the Lord. So maka ukia mea mawhai e le lii. Anga alofa i longa uso, e le pese, e le tango e whaapupula whai longa mawhau. O mea ia e kene e kuanga mea i longa uso. Praise the Lord. Ka le si lea mea nga mafua e whaamaualuga o le olo whakusakusa. Vai whakasi olo whakusakusa. Aua ke whakusakusa o e ma le si lea mea ese ese le. E kasi le tatou foafoaga na fai tatou i le Atua, ae eseese valaauina na fai e le Atua. Praise the Lord. O le isi ou uso e fomai, o oe e te fai faatoaga. O au e faifeau, o oe e tausiai. O au e faifeau, o oe e te fai pisinisi. Praise the Lord. Ae aua ne i e manatu sili lou valaauina i le valaauina o le isi tagata. O le mea lena sa tupu i tamaitiiti faamaualuga. Praise the Lord. Na vaai si ona uso ma le uso o le maumauga, uso maumauga, uso maumauga. Ae faapea, ia, vaai nei le eseese o mea. Praise the Lord. Ia alu loa. Taavale maka, manaia felagolagomai, alu i atunuu mamao, ma e vai, vai. O le tala lea tamaitiiti matua. O lou atalii na na alu mamao, ma faamaumau au mea ma fafine tali. Leaga e sao. E le o so se tagata e tele le tamaoaiga a le i ai le Atua o le matua talitonu. O le matua sifi o ave walea. Praise the Lord. Fai lea kenge, fai lea toalua, fai lea, ah, praise the Lord. Leaga o le tala, o le mea na tupu i le Tusi Paia, e tatou te ola ai foi, te vaai ai foi i tagata faapena. Praise the Lord. Mea la, o le lesona muamua mo tatou, talia si ou uso sa faamaualuga. Praise the Lord. O le manatu lona lua mo tatou i le taeao lenei, ke loa le manatu muamua lena lea e faamatala atu ia te oe. Te toe faitau mai le fuaiupu 12 ma le 13 o le tatou Tusi Faitau. Luka 15, a o lona fuaiupu e 25. Ae tou tilotilo la i le Luka 15, fuaiupu 12 ma le 13, se i tou faitau mai faamolemole. Tēnā, ia e aumai ia te au toku katoa. Ona vaelua lea i ia o ana mea ia te i laua. Ma suko ia, mavae nai aso, ona faapotopoto ai lea e au i le mea uma. Ua ana malama i le nuu mamao, ua faataapeape ai ona mea i le ua fagona ua. Vaai vaai leai mea na fai. Ua alu i le nuu mamao. Praise the Lord. Ua alu i le nuu mamao. Te iloa oe mo le tagata e ola i le mea lea o le faikaaga. E le faikaaga latalata mai le isi. Praise the Lord. Praise the Lord. E alu mamao. E alu i se mea e le iloa ai na ia e tagata i lana amio la e fai. Praise the Lord. Praise the Lord. Le a la le mea, le isi mea na fai mai, le gata na alu mamao, o le a le isi mea na e faataapeape, fai faatasi, faataapeape. Le leaga o le mea na fai e leoleo. Praise the Lord. E se le le fetaui o le mea e e aumai mea mai lona tama, ae alu ia faataapeape. Praise the Lord. E leai ma se ma se ola faalelei ma fai faalelei. Praise the Lord. Ae alu ia faataape. Fai faatasi faataape. O foi kala na Tusi Paia. E, praise the Lord. So se tagata le alofa ai le tago faaputuputu mai mea. Ae tago faataape. Faataape. Praise the Lord. Hallelujah. E le o kupu i lou aiga i lenei taimi. Praise the Lord. E le o kupu ia ki oe se mea. Leaga e tele tele mea e tupu i Samoa. O le lesona muamua mo tatou. Fai fai faatasi tatou lesona. Ia, talia si ou. Fai fai faatasi. Ia. Fai fai tagata tafatafa. Talia si ou. Aua te ata ae fai na lelei ai leaga e le iloa po o oe lea e talia si ou uso. Fai fai faatasi. Ia. Pe faamaualuga, talia si ou uso. Praise the Lord. Hallelujah. Talofa atu foi i lenei taeao, na ia Mareta, na ia ona alo, aemaise foi le tina ia Mesia, aemaise foi ia oi foi Pati, ia le isi mai Pati tatou mafuta i lenei taeao. Hallelujah. Ia. Ua tina ia Poiva. Ua aumai se alo Poiva. Ua aumai se alo e se e fapaia. Leai. E se fapaia ia Kusu. Te fapaia pe au i le aso Kama. Praise the Lord. Toe se popo i le Atua i le taeao. Fai faatasi la tou talia si ou uso. A o le mea faigata tele le mea. O le isi tagata sole ua au tausaga ae le toe tautala i lona uso. Praise the Lord. O le isi sole ua au tausaga ae leai ma se tau faamaualalo i lona uso. Praise the Lord. O le, o le, o le, o le, o le, o le mea lea tau kulikuli atu i upu ia, o le faatapeape, o le isi nuu fai mai ua soona ula, soona ula vale. Ke iloa o le ula a le vale e le se mea lelei. Fai faatasi ula a le vale. Ia le mea la lea. E ula ula a le vale e iu ai le ai fea. Ia ai faatasi mafua. Praise the Lord. Fai vaai foi la tatou lona vale. Praise the Lord. Ka te ia lo ka raku la e oki a la e e e ka oko i luga le. E se so'o le gutu ma palapala ma le luga o le aualatele. E fai i ka ka fai e fioga vavale e solo a. Praise the Lord. Ke e ufa mai o le taeao nei nana maua mai isi tino maliu. Ia i ngā tai o le a mua soli o le ka oko le gutu i lalo i o ka oko i o ka oko se moega o le ka oko i fea. O le ka oko i luga o le palapala. Leaga o le ula lea. Pe faatasi ula le vale. O le mea lena sa tupu, tamaitiiti le nonofo lelei i lona aiga. Sa fai lelei e lona tama ma lona uso. Leaga o le uiʻi. Tamaitiiti laitiiti pei o le mea lena e tupu i le mea uiʻi. Ah, faapelepele, nofo i e tafai, ka le upu ma lou uso a vavai, mamata lau TV. Praise the Lord. A o se keni matua, o se tama matua o ia e faia uma feau. Faia uma galuega. Praise the Lord. A o le a le mea ua tupu? Fai mai ua tapena ana mea ma alu i le nuu mamao, faataapeape ma faasalalau ma faamaimau ma faauma. Praise the Lord. Leaga so se taimi lava e te faamaualuga, e le iu i se lelei. O ka sao. Praise the Lord. E le iu se lelei le mea lea o le faamaualuga, leaga e ita i ai le Atua. E tetee le Atua i e faamaualuga, ae faamaualugaina e le Atua le tagata faamaualuga. Vaai la le tamaitiiti lea ua matua. E le taitai se taimi o le tala na tatou faapea atu ai, na oso mai sana tala ina ua alu tamaitiiti. Faapena la alu i faamaimoa. Le, na nofo ma le faamaualalo ma alofa i si ona tama. Praise the Lord. Fai faatasi, talia si au uso faamaualuga. Ia ua vaai ua alu lava le tamaitiiti lea. Pei ona ou fai atu e sao le tala a le Tusi Paia. E tetee le Atua i tagata faamaualuga. Pei o le tala na tatou faitau ia Nepukanesa, aumai lava i luga e fai ma tupu o Papelonia, sau a, sau a ai e mutia. Praise the Lord. Fai le ou tafatafa, oe i te ua e faamaualuga. E te ai le mutia, pe te lua aai ma le huaa. Tele, tele, tele le olaga nei sa tatou sa taimi lenei. Tatou te le iloa le tele o tagata sa i luga o le mea lenei o Facebook, ua e iloa ai le tagata poto ma le tagata faamaualuga. Vaai le tagata poto seasea e vaai lona igoa i luga o Facebook. Praise the Lord. Ae vaai le tele o le vale la i ai. Praise the Lord. Oso ma le kalalea, oso ma le kalalea, oso ma le kalalea. Se o e kālaʻi i luga o Facebook ma social media. Praise the Lord. A taʻutaʻua ʻoe i le siaina o mea ia. Ua tau nei fai lau lisi i kalakuaga. Le lisi o tatou ekalesia lea ua tapena mai le potu le aulii lea, ua le iloa. Le lisi lea. Numera tasi lava ia i le siaina o tatou talaiga i luga o le ifo ai laia lea ma Senatoa, Maeli, o Tulusi, Augofa, o DJ, Fau, Ulusi, ia sau ia Manulua. Praise the Lord. Ma o le aso tamaitiiti tenki o lau talavou la na te siaina me. Praise the Lord. A o le ua fesili ua ni la te Praise the Lord. Se fiafia tele fai le social media e fai o isi. Ai le fiafia e talai. Praise the Lord. Faamanuia atu le Atua galo kia olo mo na le tau tusi. Praise the Lord. Tagata ia na te siaina me fia iloa. Ah, ka ko le fia iloa. Fia iloa. Ai foi isi. Praise the Lord. Ae a o luga o le Facebook, o i se kama o sua le o ia langa la o Iosefa, o le igoa nofoaiga la i a. Nofoaiga. Ma si uso langa e se ka o isa a. Praise the Lord. Praise the Lord. Ae mo fai e ke iloa fia ka faavalevalea e le iloa o le igoa i luga o le e isa na mea aoga o fai ai na tau faaleaga ma le tusitusilima. Praise the Lord. Praise the Lord. Oi ma Rita. Oi, oi, Rita po o Makerika. Makerika. Ia ngā. Oi, le sika. O ke lea, o fau fau liu ko isi na ka o sika o Catherine. Ia ma ma oi o Roma sa hoi. Ka mai o ke pongi omi omi. Praise the Lord. Oi whai ka whakaria se osu. Praise the Lord. Ai la tamaitiiti ngā anu whaaleaga me ia rau kama. Foi mai. O foi mai, ua foi mai le faamaualalo. Mai whakasi sau ma le masai. Ei ma se mea. Praise the Lord. A tamaitiiti lea nofo, sa loko maualalo. Ke le mea ua ika. Leaga sa faamaualuga tamaitiiti lea ngai. Praise the Lord. Faamaualuga le lava ma o si o tama. Praise the Lord. Mai le laga, tatou tilotilo lelei i le mea lea. Ia e mafaufau i foi leaga e faigata ia o le mea lea o le faamaualuga i le isi tagata. Ua masani ai pei lava o sana mea masani. Misa nei, misa taeao, misa le. O le a le mea e te lua misa? Ae tusi lava le lima. Leaga o le o le alii lea e matua ae le iloa faia. A o le a le mea e te le faamaualalo ai oe? Praise the Lord. Fai faatasi, le a le mea e te le faamaualalo ai oe? A le iloa le ata matua fai oe, faamaualalo oe leaga e ita le e ita le Atua i le ata faamaualalo. Praise the Lord. Pe matua si ou uso ae faavalevalea, faamaualalo pea oe. Leaga o le mea lea e manao ai le Atua. Ae vaai la i le taimi na fai e le Atua i le ata faamaualalo. Pei o Nepukanesa ma le uii. Fea na o ai? A na le sasa gutu luga o le palapala e le iloa atamai. Na na ai ia o Nepukanesa i mukia, ma vaai atu na ai ai atu lava mukia ma mea la i luga mukia o a mea la i ai ua ai lava. Te i lava ua fai mai loa le mataupu na sosoo ai, ua uma ia, ua ou iloa le Atua, le moni, e ita le Atua i le tagata faamaualuga. Praise the Lord. Praise the Lord. Ta te vaai ai le olaga lenei. Seiloga ua taui e le Atua le tamaitiiti faamaualuga, po o le tagata faamaualuga, faatoa iloa loa faamaualuga. Praise the Lord. Praise the Lord. O le isi lua mau masani, masani e fai lau tala i lau talavou. Leaga e amata mai le taimi lea talavou, a le aoaoa i le mea lea, e matua lava e le uma le mea lea o le faamaualuga. Praise the Lord. O le mea foi lea na alii fai mai le tala e a Solomona, e tatau le ta i le uo leaga o le vale, e te fiu e aoai, a e fai atu nei o lea ua vevesi le faamaualuga, toe tupu, ua uma nei, taeao e toe fai foi i ai. Fai mai lea ma le tala a Solomona, a e tatau loa le ta i tua o le, tua le vale. Fiu e fai atu le isi taeao, fai atu e lou afafine lea mo le faamaualuga i le va, praise, praise the Lord. Ia, ua fai atu ai isi aso a ua pogia le telefoni, tae le Praise the Lord. O fea na alu i ai? Leaga e manao le Atua ua togiga atu ae halifo le Atua. Ia ou te le iloa la e alu lau. E fiu e alu le Atua e pule le telefoni, tae au mai le. Praise the Lord. La e mai foi i le taimi o le taua a Tavita ma Koliata. So se tagata faamaualuga. Praise the Lord. Po o fea na aloalo solo i le alu le maa, a la e piopio atu e ai maa. Praise the Lord. Ua atu lava le maa ma ko le muaulu, leaga o le muaulu lea e tatau ona poto. Ua tatau ona aoaoina. Afai o e ola i le mea lea o le faamaualuga, lau tala sao. Praise the Lord. Ua risk o lou olaga. Ua le, ua le fetaui. Ua matautia o lou olaga. Iloa le faamaualuga e le Atua tagata faamaualuga. Praise the Lord. Vaai la i le lesona taua lea na maua tamaiti. Se na maua mai. Ka maua mai le puaa ua ai. A ai ma puaa. Ai ma mea la i luga o palapala. O a mea uma. O ai ma puaa e atu solo a puaa. Koko a. Ka ua ai i mea o faaletonu ki loa. Ai uma le puaa. Praise the Lord. Mea la e maua mo le faamaualuga. Koe fai faatasi. Talia se uso faamaualuga. Faamaualuga e. A foi mai, tatou, talia. O le a lou faamaualuga, talia. E taui lava e le Atua. Praise the Lord. Praise the Lord. Aua ne i e faapea oe e le taulia e le Atua lou amio lea e faiteliga e le. Leaga o le fua e te fuaina atu e toe a. O le fua mai ia te oe. Aua ne i faapea e maloloina lou olaga. Tusa pe tele ni au tupe, tusa pe te tamaoaiga, tusa pe te poto i le aganuu ma poto i le Tusi Paia, ae a e faamaualuga, ae lau ala foi au ia. Mea lea na tau loa loa e au e leaga le mea lea. A, sole, sili le tuu. Fai tana o kafa, sili le taatia. Praise the Lord. Lesona lona lua foi tatou, talia si ou uso ma gata faapito. Kenese 13 foi foi 7 e le isi lea mea le ola i tele o tatou. I faafilemu mai le olaga ma e mea o le faapito. Kenese 13 foi foi 7 e o le 9 i ka faitau faatasi. Ia, ua femisa ai foi leoleo manu Paraamu ma leoleo manu o Lota. O ona po foi sa ina mau ai i sa Kanana, sa Perise. Fai atu ai lea o Aperaamu ia Lota, Aua lava ne i femisaʻi taua, o a taua leoleo manu, auala so o se taua. E le o i ou luma ea lau eleele uma, se i e tea ese ma Afai e te alu i le itu tauagavale, ona ou alu ai lea i le itu taumatau. A e alu i le itu taumatau, ona ou alu ai lea i le itu taumatau. Iloa le itumalo lea o Aperahama, e le itumalo manatu faapito. Fai mai le tatou lesona lona lua, talia si ou uso manatu faapito. A ua pisa nei le una manu a Aperahama ma Lota, ae tago atu Lota fai fai le faaiuga. O mai, sau, ta te le tau ta pisa o taua o le uso. Ae ua eseese lava le va o le va o Aperahama o Aperahama, o ai ia Lota ia Aperahama? O le atalii o lona uso Lota. Praise the Lord. Ae fai mai le toeaina, vaai le fanua tele. Ae filifili e te alu i tai, ua alu le ifi. Praise the Lord. O vaai lava le se tamaloa pei e faaletonu le mafaufau o Aperahama. Ae le faaletonu leaga o uiga ia o le tagata o le Atua e loto ma loto maualalo. E le manatu faapito. Sa tuu le avanoa ia Lota. Praise the Lord. O le a le mea na fai e Lota? Ae vaai la i le filifiliga a Lota o le matua matautia o le filifili. Filifili i mea na manaia i le vaai a le tagata. Filifili i le mea laugatasi ma lafu lemu. Manaia le vaitafe ma mea feitasi. Praise the Lord. O le a le iuga? O tonu lava na e faaigoa ai Sotoma ma Gomora. Ua na filifilia le mea oti i ai. Praise the Lord. Leaga o le tagata mata faapito. Se i faitau mai la le mataupu e 18 fuaiupu e 2. Sue au tusi i lau pepa. Mataupu e 18 fuaiupu e 22, se i faitau faatasi. Ia. O atu i Sotoma a Aperahama, pea o ia i luma o le Atua. Vaavaai le taua o le talia o si ou uso loto faapito, manatu faapito. O uma filifili e Lota i le mataupu lea e 10 ma le fia lea ta te faitau. 13. Filifili e Lota e alu e nofo i Sotoma ma Gomora i le taimi lena na te le iloa le nuu leaga na e aua manaia le vaai, ae matautia o mea la e ola. Ona ona vai lea o tagata toalua na aumai e le Atua o agelu e o e faaomatia fea? Sotoma ma Gomora, ae kali e Aperamo. O kei la Aperamo le fai mai o agelu, faafetai lava mo le meaai. Faafetai lou agalelei maua la au. A o fea e ke lua o ai, ma ke o e faaomatia le nuu lea o Sotoma ma Gomora. E ka'u mai, faalogo atu Lota, o lea e nofo ai o lona, o ia Aperamo, o lea e nofo ai o lona talia o lona uso o ai? O Lota. Vai la na tea atu a vata ae tu lona Aperamo i luma o le Atua. Ae vaai la i le tala, oka se finauga. O le isi finauga o tu pea Aperamo ona o le alofa ia ia Lota. Ke iloa foi tatou, ai e tamaititi manu faapito o tatou aiga. Le a le mea tupu, e alu loa, o le mea ua filifili e alu i se mea nofo ai, e le ma sau toe fia manatu. Praise the Lord. E le toe fia manatua leaga e amio leaga, e manatu faapito. Praise the Lord. Tuu ai, ae mai ia pela, ua te i tau mai o le nuu lea e leai se ona talii. Le talii o le uso. Fai mai loma le tala pela amo i leo i luma o le Atua, faamolemole le Atua. Se i ou faamaualalo atu lava se i fai atu lau tala lea. Praise the Lord. E te faaumatia e Sotoma ma Gomora. Pe afai o i ai ni tagata se fia, 30, toe 50, amata mai le 50, 45, 30, 20, 10, ae fia tagata ia na faasaoina? Na o Lota ma lana fanau toafitu. Ai, tigaga ai loa e Aperamo ua leai a ni tagata amiotonu toe a o Lota ma lana fanau. Ua e oo lava i le toalua o Lota ia i amiotonu. Praise the Lord. Ua fai atu le agelu e alu ua maua le avanoa e ola ai. A o le a le mea na tupu? Na alu ma kepa i fea? E alu alu fe o kukaliga le alii e mai. O au a? Faatoa lava mu mai le gogo ala fai mai o le alii a mai o kukaliga ma o fifi au lo ma o mama au lo le ma o wala muku le alii e mai. Praise the Lord. La e tilotilo i fea? Sotoma ma Gomora. Langa lava le mea le agasala e sua malie. Praise the Lord. E sua malie a niu. Praise the Lord. Manaia tele le fua na o le niu laitiiti. A o le mea faigata, e le mafai ona oo. Ua foi e tu loa le mea lea i pa. Niu. Alu mai lalo. A o le a le mea e fai? E ati le niu. E manaia la, sua malie. Ae leaga o mai nifo o le isi lea na atia. Sau loa lea e sau ae ati mai ta niu lea ua. Praise the Lord. E sua malie le niu, ae faigata sa ati e nifo o le isi tagata. Sua malie tele Sotoma ma Gomora. Toe tilotilo ai le toalua o ai? O Lota. O le a la le mea na tupu? Ia, niu pua masima lea e faamasima ai meaai a sa e tutotonu. Praise the Lord. Praise the Lord. Ae vaai ia le alu i atu i atu i atu mauga o nuu ma sa e tutotonu latalata i Isaraelu i le mea lea le mea lea. A pau lava lena o le atunuu e maua ai masima i luga o motu. Praise the Lord. Praise the Lord. Masima uma e te maua i le sami. Ae pau lava lena leaga o le mea na niu pua masima ai ia le toalua o ai. Leaga e mafuta faapito tele tagata le olaga. Fai ta mea ua talia si ou uso mafuta faapito. Praise the Lord. Vaega mulimuli. Talia si ou uso amio leaga. Kenese 50 foi 17 e 21. Uso mulimuli o Kenese. O ipu e 17. E oo i le 21. E tatou faitau po o le a le tala lea e sau ai. Praise the Lord. Ia tatou faitau faatasi. Ia faapea ona outou fai atu iā Iosefa, Ko te ai atu iā koe, ia e faamagaloina le agaleaga a ou uso, ma le latou agasala, aua na latou agaleaga atu iā au ia te koe. O lenei, matou te ai atu, ia e faamagaloina le agaleaga a ou nei, o le Atua o lou tamā. Ona tali lea o Iosefa ia latou, ia te ia, alofa ia te i latou. Aua ne i outou mafutaga, pēlā o au ma ou sui o le Atua. A o outou, ua fai togafiti e outou i le leaga ia, a o le Atua, ua finagalo ia ina ia oo i le faavaeina o le lua toatele, pei ona taunuu ai i le iuga o nei. O lenei, aua ne i mafutaga outou, o au nei ou te tausi ia te outou, ma a outou fanau, ona faamatala mai lea o ia ia te i latou, ma tautala lelei mai ia te i latou. A le mea tupu ia Iosefa. I ngā le amio le ama o uso, sa tautala lelei. Fai faatasi, tautala lelei. Sa ia tausi. Praise the Lord. Fai mai le tala a Paulo i le Ekalesia i Roma ina faafoi lalo le leaga i le lelei. Praise the Lord. A o le isi e leaga mai leaga atu. Togi mai le maa togi atu. Togi mai le soi togi atu. Ua o le mea lena nei i le upu faa-Samoa o le soi. Faatogia'i faasoi ia tuaoi lea. Se mea lena o le mea e mafua i le mea lena. A po le laau lea o le soi, a ola e leaga o mai a, fai mai e leaga i le eleele ma leagaina a kape e le mea lena o le soi. Leaga e alu atu lava le soi e, e le kea e alu atu lava le tu mai le kukama e alu atu lava le soi. Ea, sao aua po le fo. Tagata ia fai faatoaga mo lau alii pe ni au faifaiva ai. Praise the Lord. Hallelujah. Ae lava fai atu faifaiva. Ua sa ae mai ko le afoa i ngā tai i faiva. Ae ae mai ko le afoa i kafua i faiva. Praise the Lord. Ave se pōpō i le ai. O mai le kala. Ua so mea ngā. Praise the Lord. La mu o la kala mea la mea leaga o uso. Iosefa, e ke iloa le tamaitiiti ui. O lona amio leaga i lona tamā ma lona uso. Ae na iu maiga ia i le mea e pito sili ma manaia. Praise the Lord. Amen. Fai faatasi, talia si ou uso. Sa amio leaga. Tele tele mea e tupu i. Praise the Lord. Ke iloa oe so se tagata amio leaga, ese faigata ona faamagalo. Ae ke iloa e faamagaloa, e faagalo, e faamanuia oe le Atua. Praise the Lord. Ua amio leaga, amio leaga le aualii ia ia Iosefa. A ua toe ola ia Io, fafaga Iosefa i le oge, ma toe avatu nonofo i o i Kosena, i o i Aikupito. Praise the Lord. A ua oti loa le latou tama o Iakopo, toe manatua e le aualii lo latou amio leaga. Mea lana o ai tau ave se feau ia Iosefa faamolemole faamagalo mai. Praise the Lord. Praise the Lord. Mafua le amio leaga. Ke le o le ui'i, tautia ke le mea. Praise the Lord. Ui'i amio leaga. Aga se tagata amio lelei, e tumau le aiga lea e faavavau. E leai se mea tupu ai. Praise the Lord. E alofa, e alofa pea si ona uso matua ia te ia. A le mea lea na le fia talia ai e lona uso. Leaga e fai o le faamuamua, fai o le manatu faapito, ae toe loto, ae toe amio, amio leaga, fai faatasi amio leaga. Toe fai la lea o a mai lau amio leaga. O le amio leaga i. Praise the Lord. Fai o a mai lau amio, o le lei po o leaga. Vai te rongo fea, te rongo talie, vai te amio. Leai se au mea kai loa. Praise the Lord. Vai le aka whape, e te pisa loa, o pisa loa mo. Praise the Lord. Praise the Lord. Fai la loa, vai te pisa loa, pisa loa mo. Praise the Lord. Ai, mea kupu ka mai, ka mai kiki le kiki, ka mai kiki o le o le ai. Ka utia le amio lea. E le i manatu i le atinae o lona aiga. E le i manatu i le lelei o lona tama. E le i manatu se lelei o si ona uso. Na o ia lava tapena o lona mea e pesi. Ma lona mafaufau, e faavavau le mea o le oo. Fai mai le tala a Solomona, e le faavavau le mea o le oo. E le oo foi le pale i lea tupulaga. Ae ke vaai ai isi tagata fai pisinisi. Tele o isi fai pisinisi na lelei pisinisi o ona matua. A na le feoti o matua, koe matitiva uma le fanau. Praise the Lord. Aisea? Leaga foi e le faavavau le mea lea pe a e le faamaoni. E faalagolago le mea lea i lau amio lelei. O le mea o le oa ma le tamaoaiga o faamanuiaga mai le Atua. Praise the Lord. Ae afai e le finagalo ai le Atua ia te oe, e te amio leaga ai, ma e le manatu faapito ai, ma e amio leaga ai, o le a le mea tupu? E aveese le Atua. Praise the Lord. Praise the Lord. ma lelei lelei lava o nofo i le faleoo. Praise the Lord. Ma le tasi le taxi, lua, fai ma le pasi, fai ma le faleoloa, fai ma le pamu penisini, amata loa o ia outou i le lotu. Praise the Lord. Se le i aumai lava e se lotu se mea e ola ai tagata. E te le o faalogo tala faapea. Praise the Lord. Se tigaina, tigae lenei aiga. Praise the Lord. Ai ke vaai atu loa foi i lau fanau ua amata ona galu, ona faigaluega ma ma loia ma te au fai mai vaai. O o le lea foi te suesue au ia i au mea lea e fai mo mo alu i le lotu. Lea foi o lau lotu ia o lau Tusi Paia o le o le Tusi Tulafono o Samoa ma o le isi tagata ua tauloto le Tulafono. Praise the Lord. Tulafono muamua bracket ia o le puipui A 135 ma le fuaiupu e A ma le B na i ai. Praise the Lord. Ae afai e toe fai mai se mau Tusi Paia o Atamu ma Eva. Atamu ma Eva na kikia lou. O le isi tagata ua tauloto mea o Tusi Paia. Afio mai lau afioga, faigata o le tama a Paa, o le afafine o Uu, leaga e polo puipui e limu ma ua paau ma, o ia limu ma, ma, oh, ka se, praise the Lord. Maua le mea tau palupega o tatou nuu, le a le palupega o tatou nuu? Ko ngā vao ma le tele o le fale. Praise the Lord. Tupu o taavale ua leai se mea e faka ai. Praise the Lord. O le tau loko tau palupega o tou nuu. Leaga ke makai, o le mea lea ou te makai ai, ia, paia le aiga sa, aiga sa Valasi. Praise the Lord. O Finau ma le Auagai, sa Sulu ma Kaulauia, uma. Praise the Lord. A sau sa le loga, a, i le iloa la. Praise the Lord. O le mea pito hou le mau ke ia sa tuina lau tina lau lelei. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, ia, o le, o le whanpega whāsangi e se mako o sa le loga. Ah. O, o, kia ma mai, ah, i o usi ma le, ma le fia ma le whanpega whai uma. Praise the Lord. Ka mai, e, ke lave le manino, ke lave le apu. Ae faaletonu e fasi au i luga o le uafu, ae fia ola e maua oe i le uafu. Faaola oe e le aufaisepa. Praise the Lord. A o le uiga lena o le matou faalupega lea iloa e taii ma tele. E lelei nei lava o ia i ma sameu filemu e sameu. Praise the Lord. A o le mea nei, sole. Ou te iloga le mo le agi sa mo le oi leaga e faigata le. Praise the Lord. Fia mai e tiaka ma. Ah. Ua tau loko mai le isi tagata mea, ae fai atu se mau Tusi Paia, ae fai mai, na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi, na i ai Atamu ma Eva. Praise the Lord. Ona tutū ai lea ua gata ai nā ia Atamu ma Eva. Praise the Lord. Ua e fai tagata o kafa, talia si ou uso. Se ua talia isi mea. Praise the Lord. Au ia talia isi, talia muamua si ou uso. Faalelei ma si ou uso. A po o le a le faamaualuga sa i ai, po o le a le manatu faapito, po o le a le amio leaga, talia si ou uso. O le mea na fai e Iosefa. Praise the Lord. Fai Iosefa, o au se tau masiva. Kau ke nonofo pea ma ou tausia o. Praise the Lord. O mo le tagata loto faamama. Ua i kala le mea faitauli, talia si ou uso. Praise the Lord. A o le isi, seiloga sau ma se tupe. A sau ma se tupe ua lelei, ae a leai se tupe, fafo ma le mama. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. O isi tagata ua talia foi ngā mea, saka malo lava le malaga. Ua talia le aumalaga ua mai. Ae uma loa ua oma ma se mau se mea ai se. Ia nei ma lafo mo mai. Praise the Lord. O le isi tagata na o lafo ave tilotilo ai. Ae fia fai lafo ale ka mai laau foi na ka o le lafo le faaumi ae ka sau ke sau ke. Praise the Lord. Oi na kasi talia si ou uso. E ti o lou uso ma lua fanau faatasi. Praise the Lord. O lou uso ia Keriso. A o le isi sole. E le mo faatasi ia le pese mai e si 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 limakasi lo mai ia Iesu laga le ku mai i so uso le makeva. Praise the Lord. Manaia pe a fai faapena, ai loa ngai ke le talia lou uso, a le la sisii ou lima, a le nofo mai, ia sii, e sii sii lou lima, a ku le silaga le makeva. O si se mai nei. Ia via, ia via. Na se loko se le. Ia nofo le fai mai ia o le ke kai. Praise the Lord. Praise the Lord. Ua fai makasi talia si ou uso. O age fai mai, kau ke talanoa ma koe faalelei. A fai soo, ua tilotilo foi le Tala Tusi Paia ma le tagata fai soo, ua atili ai ona faaputu ma alaola i luga o lona, o lona uiga e le iu se lelei na tagata. Praise the Lord. So se tagata faamaualuga e le iu se lelei, e iu lava i le malaia. Aua tatou vaai i le tala ia Nebukanesa ma le tala lea i le uiga faamaualuga. Leaga e le lelei lana mea na fai. Faamaumau le tamaoaiga o le aiga. Faataapeape mea lelei na faaputu e lona tama mo. Praise the Lord. O le mea lena lea e tupu foi i le olaga faakerisiano. Na e sau ma lepe na e sau ma saesai i le Atua. Ua faamanuia oe i le Atua. A te toe foi i le Atua e alu e faamaumau mea na aumai e le Atua mo oe. Na e alu i lou faamaualuga. Na e alu i lou manatu faapito. Na e alu i lou amioleaga. Praise the Lord. Toka sao e te toe foi mai ia te Satuaga. E te toe foi mai ai i lou aiga. A e le toe foi mai i lou aiga, ua i alu se oo. Praise the Lord. Praise the Lord. Na fai matou umu i le isi aso ma le aualii o fanau. Matou tatau aloalo ma le umu ma asa ki le mea. Praise the Lord. O fakasoasoa ia leaga ai ko faamasani ua toki a mea valea ai ke o aso. Ae faamasani leaga o se oli asa fe pia o le asa lu. Praise the Lord. O fai mataupu taeao nei, Samoa. Talia si ou uso. Koe fai faatasi, ia? Si ou uso sa faamaualuga, sa manatu faapito, sa ui o lea. Talia. Leaga e le o oe e tauia, e tauia lea. Lea. Praise the Lord. Tauia lea. O le mataupu lena mo tatou taeao. Talia si ou uso. O a mea tutupu i le va o aiga, o nuu ma ekalesia. Talia si ou uso. Tatou atunuu, lau tala lea te fai atu, so tatalo mo tatou taitai. Praise the Lord. Tatalo mo nai tama la ua tofi e taitai. E i ai lava le taimi, e uma foi ona sui mai le isi faigamalo, alu atu le isi faigamalo, ae tatou tatalo. Tou te le tusitusilima, tou te le tau faaleaga, ae tatalo mo taitai o tatou atunuu. Praise the Lord. Ia, Samoa, o le mataupu lena mo lenei aoga sa o lenei vaiaso. Talia si ou uso. Suafa o Iesu. Amene. Matou viia oe lo matou Atua e faavavau. Maea le aoga sa i lenei taeao. Talo Agaga Paia e alu ma le mana o lau afio, ia manumaloina se agaga. Ia talia se uso, o le iloa i le agasala, ma matou talia o a uiga, o a amioga, matou talia ona o lau afio Iesu Keriso. Matou tatalo i faamanuia le aoga Aso Sa ma lenei Ekalesia, faamanuia i si o matou atunuu o Samoa o mai ma o mai. O ai foi se isi e na te le i talia Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola i lona olaga, matou tatalo ia avea lenei lesona, na te talia oe Iesu Keriso e fai ma Alii ma Faaola i lona olaga. Faamanuia mai oe ia tofasi le taua faaleagaga o lenei Aso Sa, ona o lou suafa Iesu, matou ole valaau atu ai. Amene. Ooh.